Mang ei, Topa in ah, dena i gensa mah bangin ah Topa in ah nipi kal khat, khit kal khat Topa in hong zawhpih in, pawite uh nuamtak hong zawhpih in, tuni in ah ama biakbuk siangthote nuamtak hong zuansak kik thei a, khatvei a min phat thei ding hun pha hong piak manin a thakin Topa tawh lungdam hang. Topa in hong ompih khin ta a, phatna biakpiakna sungah tuni in ah nuamtakin ah suaktakin Topa Kha Siangtho in hong ompih a, tha i ngah, Topa hoihna thakin i muh manin a thakin Topa tawh lungdam ko masa hang. Khatvei tua i Topa pahtawi khawm in, khatvei ki-apna nei khawm ding hi. Halleluiah, halleluiah, nuam ung ei Topa, lungdam ung ei. Tuni ciang nong kem a na taapte ni khat khit nong tonpih manin, nangmah phat ding pia dingin hih biakbuk siangtho ah kal khat khit kal khat nong tonpihnate hangin lungdam ung. Tuni in nangmah hoihna lamdangte musa, nangmah thu, nangmah kammal tawh tuni in tha la ding le na thute gen ding ka om laitak un, nangmah na taapte lungsimte hong lawn, kha mitte hong lawn, nangmah hoihna, nangmah vangliatna, nangmah hoihnate ka muh, a thuk zaw ka tel semsem ka muhna hong sak in cin, na taapte lungsim le kha mitte hong lawn, nangmah Kha Siangtho na taapte sathau nong nel a, nong tonpih nong makaih ding un. Na min siangtho in Topa lungdam ko in, Jesu na min suang thu ngen in, hun le vai ka nuntakna khempeuh Topa na khut kong ki-ap uh hi. Amen, amen. Khutte beng Topa pahtawi ding hi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nuam a ngei Topa in ah tuni ciang i thungetnate hong dawng in ah Topa in ah damna hong pia in. U Hang ahi zongin Topa in ah i thungetnate hong dawng in, Topa in ah damna hong pia in ah thakin Topa tawh lungdam i ko hi. A sawt lo in Topa dam siangtho takin ah eite tawh khatvei ama hoihnate a gen ding, a tapa nuntaknate a thakin hong musak ding a, tuni in Topa in ah a ngei bangah Topa in dam siangthona hong pia in ah i thungetnate, i thunget mah bangin Topa in ah ama hoihnate hong musak manin a thakin Topa tawh lungdam ko masa hang. Tua le tuni takin ah Topa in ah i hun zong sausak kei ding a, hun tomno Topa kammal tawh tha i la khawm ding a, tuni in ah i kikup nop, Pasian kammal i gen nop thu in bang hiam cih leh, hih lai munah Matthai a lian 13-na, Matthai a lian 13-na, neu 23-na. Tua ahih manin kidawm un, kidawm un, a hun ma-in kong gen khin hi. Praise the Lord. Amen. Tuni in ah i nuntakna sungah hun i lungngaih ciangin, hih leitung pen lungmuanna le khamuanna bangmah om lo a, leitung thupiang lapiangte i et ciangin ah gal le sa tawh kidim in, gam khat le gam khat kido ding hun nunung ciangin, a cih mah bangin tuni in ah kumpi khat le kumpi khat kido, gam khat le gam khat kido. Kong paikuan ciangin Jesu in ah hih bang thute piang ding a, tua ciangin note in pilvang un, ka hun nai ta hi cih phawk un ci hi. Tua in tuni takin ah hih lai munah i Lai Siangtho simna Jesu in bang ci? Tua ahih manin kidawm un, a hun ma-in kong gen khin hi ci. Na khempeuh tuni in ah leitungah thupiang lapiang khempeuh pen Jesu in, Topa in ah hong genkholh mangsa hi a, ka hun a nai ciangin ahi zongin, kong paikuan ciangin ahi zongin, ahih kei leh leitung bei ding hunte ahi zongin, hun nunung ding thute ahi zongin, a piang ding thu khempeuh Jesu in tuni in ah na khempeuh ama kammal in ah Lai Siangtho hong gen khin ta hi. Leitung a lungmuanna ding le i khamuanna ding bangmah om lo hi. Lai Siangtho sungah kumpi uliante muan sangin Topa muanhuai zaw hi. Mihau miliante muan ding sang Topa muanhuai zaw hi, a cih mah bangin tuni takin ah i muan penpen tuni in ah kumpi uliante, makaite ahi zongin, neih le lamte ahi zongin, sum le paite in ah eite hong hon zo lo ding, hong hu zo lo ding a, hun nunung ciangin ah tua khempeuh pen leitungah a bei ding, a sia ding hi a cih mah bangin tuni takin i gen nop bulpi in bang hiam cih leh tuni tak na khempeuh Topa in ah a piang ding khempeuh, a sep ding khempeuh, a hih ding khempeuh, i ngah ding hamphatna hi ta leh, i thuak ding thukhenna hi ta leh, Topa in ah ama kammal sungah na khempeuh hong gen khin zo ta hi. Tua man tuni takin eite in ah i lametna le tuni in ah i upna sungah i thanem loh ding. I lungkiat loh ding. Hun nunung ciangin ah kamsang kineih khem, keima min paulapin mi hong tam ding, mi hong khang ding a cih man, Jesu hun lai, Jesu hong sih zawh AD kum 40, kum 50, kum 60, Jesu a sih zawh deuh kum 20 khit, kum 30 khit nangawn ah nungzuite hun lai nangawnin kamsang kineih, Jesu thu a lehgen, ahih kei leh Jesu min paulapa thugen a na khang khin ta hi. Tua hun lai nangawn pekin nungzui Johan, nungzui Johan in a bang ci? Jesu Khrist langpang, Jesu langpang hong om hi a cih man, Jesu min paulapin ah kamsang kineih, Pasian thugen mah a kinei tuni-in ah om khin ta hi cih man tuni-in. Tuni dong tua bangmah in ah leitungah upna ahi zongin, biakna ahi zongin, ahih kei leh Pasian thu ahi zongin, i zakna, i theihna, i muhna hong tam toto. A diakdiak tu hun nunung sungah bang hiam cih leh, pilna, leitung pilna lam mite khang tektek, technology lamah khang tektek, computer i cihte, maw taw, muh theih ding, et theih dingin ah manlang mahmah information. Tua bek hi lo in tu-in ah hun nunungah bang om to lai? AI ci-in ah mipil misiamte in ah mihingte sang pil zaw ding hi, computer, AI i cihte hong om ta ding hi a cihcih a gengen pen tu-in zong hong om khin ta a, mailam ah zong tuate hong khangto tektek ding. Pasian thu hi ta leh leitung nate, Pasian thuman thutak pen hong ki-um nawn lo ding, hong peng ta ding. Thuman thutak cih zong hong kikin nawn lo ding. Tuni ah tua hun a tungtung hi ta a. Tua man Jesu in ah hih lai munah na khempeuh a piang ding thu le la khempeuh kong gen khin ta hi. Hun nunung ciang a cih man, tua Lai Siangtho simna sungah tuni kidawm un, pilvang un a cih man tuni ah i nuntakna sungah eite in ah i kidop ding, i pilvang takpi ding. Nisim i nuntakna sungah khantohna lam hi ta leh kikhangto lua, kimanawt hanhan. Nidang bang, nidang hunte bang nawn lo in mite khantohna, pilna, siamna lamah kidelh mahmah ta. I lungsim a pai hong la thei ding leitung na tam mahmah ta. Ahi zong tuni in ah i kingakna bulpi in bangzah in i kim i pam ah khantohna om in, bangzah in pilna siamna khangto in, tuni in ah up zawh loh zah dong dingin mite Jesu thu, Jesu min paulapin thuman thutak gen loin tuni in ah Pasian kammal a lehlampin hong gen ding mi kikhang mi tuni in ah leitungah mi tampi, mi pawlkhat om khin ta hi a cih man tuni in ah leitungah tuni in ah i upna sungah ei Jesu Khrist a um, Pasian khat bek a umte, Jesu sungah Pasian hihna kim hi. Jesu in thuman thutak hi, nuntakna hi, thawhkikna hi, lampi hi, ci-a thuman thutak a pom tinten ei tuni in ah zong nungzuite upna bangah um, Pentecostal tate, nungzuite upna bangah kalsuan, nungzuite sep bangah a sem, tuni in ah eite in ah bangbang i kim i pam ah piang ta leh tuni in ah Jesu tungah, Jesu sungah i kipa i kho ding tuni in ah tha kong pia nuam hi. Praise the Lord. Amen. Tuni in ah khat veivei ciangin i nuntakna sungah Pasian thu i kin loh hun om kha thei hi. Ahih kei leh thanem hun om kha thei hi. Ahih kei leh leitung nate deih gawh in, kikhop ding ahi zongin, Pasian min phat ding ahi zongin, thunget ding ahi zongin, ama kammal sim ding ahi zongin tuni in ah tuate ah hun i piak zawh ding haksa kisa thei hi. Tuni in ah ute naute, bangbang ahi zongin tuni in ah haksa ta lehang i nuntakna sungah Pasian thu mah nambat khatna koih ding a, ama kammal mah tuni in ah bulphuh ding a, leitung ci le sa, leitung pilna tawh, siamna tawh thugen siam thei, zaknop kha, thugen zaknop om kha mah inteh. Ahi zongin tuni in ah Pasian kammal i upna khahsuah lo ding a. Praise the Lord. Amen. I upna sungah kipin kho in, I om tinten ding. Bangzah khantohna pilna hong khang taleh, mite in ah hong simmawh in hong zahko taleh, tuni-in ah i upna sungah tuni-in ah hih lai munah den a i Lai Siangtho sim mah bangmah kidawm un, pilvang un, a piang ding khempeuh kong gen khin ta hi ci. Noah hun lai nangawnin mite in ah, Noah te innkuan tembaw lut lai nangawnin mite in simmawh hi. Ei no innkuan bek bang hangin mite in tembaw tuipi gei lam ta, no mual tungah lam cih khawng. Guahzu in ah tembaw sungah a lut laitak nangawnin mite in zahko in, simmawh in, cilphi in, mawtaw, thulak lo hi, thupi sim lo hi. Himahleh lemau, Noah in a upna tawh a innkuanpih teng tawm taleh, amah in a upna khahsuah loin, mite in a kim a pam ah, a vei pan, a tak pan, a nung pan, a mai pan ko bawlin, zah bawlin hi taleh, amaute in lungkia loin Pasian thupiak mangin tembaw a lam mah bangin amau innkuan a upna hangin Pasian in honkhia in, Pasian thupiak bangin a nuntak manin Pasian in suahtakna pia hi. Tunin tua mah eite hong hi lai munah tawmte leng gina ta kei leng, pilna siamna nei ta kei leng, mawl ta leng, hai ta leng, tuni-in ah Jesu a neih, Jesu i upna sungah Jesu Topa le Gumpa sangin kipin khauh in, amah ka Pasian hi, amah ka Topa hi, amah sim loh to dang, Honpa dang, Gumpa dang nei keng ci-a tuni-in amah kiptakin i let nak leh, kiptakin amah tawh i kilam nak leh, bangbangin i kim i pam ah hong nawk taleh, leitung pilna huih lak mite siamna in hong nawk kha mah inteh, mite in hong thanemsak dingin hong kithawi mah inteh, i galpan sep theih sepmawh ngian tuamtuam tawh Pasian tate, Pasian pawlpi hong kilingsak kha mah inteh. Ahi zongin tuni-in ah Jesu na len tinten in, a tawp dongin na len tinten peuh lehang, tuni-in amah in i ngah ding thute, i hamphatna ding thute, amah a piang ding thu khempeuh, a piang ding thu khempeuh hong genkholhsa hi. Hih lai mun a i Lai Siangtho simna bang ci? A neu 22na bang a bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Khrist kineihkhemte le kamsang kineihkhemte hong piang ding a, ahi zawh leh a teelsa mite nangawn a khemna dingun lim le na lamdangte hong bawl ding uh hi ci. Tuni-in ah ute naute, Pasian teelsa nate mite nangawn, thumsa mite nangawn khem zo phial ding hi ci hi. I pilvan mahmah ding, i kidop mahmah ding. Tuni-in ah Jesu sungah tuni-in ah thuman thutak a thei khinsa, thuman thutak tuni-in ah a ciam khinsa, Pasian hoihna a dawn khinsa nang le kei in tuni-in ah leitung na dangdang khempeuh, na dangdang khempeuh i muan ding bangmah om kei, i suan ding bangmah om kei, i iplah ding bangmah om kei. Praise the Lord. Amen. Tua manin tua Jesu i upna sungah kipin khauh in, citaktakin ah tuni-in ah i om tawntung ding a thupi penpen ahi hi. I pilvang tawntung ding thupi penpen hi. Praise the Lord. Amen. Pilvang takin ah om un, kigingsa in om un, lerisa in om un, a cih man tuni-in ah i nisim nuntakna Topa hong pai ding hun thei khang. Bang hun hong pai ding, bang hunah amah hong pai ding cih thei kei hi. A hun ding, a ni ding. Ahi zongin amah pen hong pai ding hi cih i thei hi. I nuntak sungin ah hong pai kha thei, hong pai lo thei hi. Ahi zongin a kamciam pel lo ding hi. Ahi Topa sungah i nuntakna, i nuntak ciangin bangbang piang ta leh, Paul in, si ta leng, hing ta leng, dam ta leng, si ta leng, Jesu a ka hi, a cih mah bangin, tuni-in ah i dam sungin hong pai a, i dam sungin hong pai kei zongin tuni-in ah kipin kho ding a, Praise the Lord. Mi kim khatte in Jesu hong pai ding hi ci. Peter in a bang ci? Note mi pawlkhatte in ah Jesu hong pai ding hi ci. Hong pai lo hi, zahko hi ci hi. Na gen uh hi ci ve. Jesu hong pai hakna, Topa hong pai hakna bang ci Peter in? Amah hong pai hak zenzen lo a, mi khempeuh in kisik kikin hotkhiatna ngah theih nadinga hong ngak bek hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tuni Topa hong pai hak zenzen lo a, nang le kei zong hong pai hak, hong pai baih leh tuni in ah hun khat lai-in eite nangawn in hotkhiatna ngah man lo ding. Tuni in mi khempeuh hong it luat manin amah in hong ngak gige hi a, tuni in ah amah itna hangin tuni dong hong pai zo nai lo hi. Ahi zongin amah zekai lo hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Amah hong pai kuan ciangin mi kineih khem, kamsang kineih khem hong lang ding, galthu sathu tam ding a cihte tuni in a tungtung ta hi. A piangpiang ta hi. I mit in mu hang ei, i bil in za hang ei. Tuni in ah i gam i lei ah mun tuamtuam ah a tungtung hi ta hi. Ahi zongin tuni in ah bangbang piang ta leh, bangbang in hong nawk ta leh tuni in ah a tawp dongin Jesu nungzui ding a, a tawp dongin kip in kho ding a. Praise the Lord. Amen. Tua dingin ah i hanciam ngai hi. I pilvang ngai hi. I le ding ngai hi. Topa hong pai ding pen a hun ding lian i thei kei a, ahi zongin guta bang hong pai ding ci. Mi pawlkhatte in a bang ci? Topa hong pai hak inteh, hong pai nai kei inteh ci-in a ut a nuamin gamta in, a ut bang hih a sep nop semin, tua bang mite ahih leh, tua bang hun laitakin a khuaphawk loh laitakin guta bang ka pai ding hi ci. Tua man tuni in ah ute naute, eite tua bang mite hi kei a, a tawntungin Topa hong pai ding a ngak gigete, a le ding gigete i hih ding kisam hi. Amen. Biakinn i pai ta, i kikhopnate, i phatna biaknate, tuni in ah nisim a i thungette, nipi sim a i kikhopte in bang le ding sa om cih i kilatna, i le i lahna hi. Biakinn kikhop khawng kin mel loin, thunget khawng kin mel loin, nasep hoih ding zong kin mel loin, Pasian thu zong ngaihsutin i neih loh na in bang, a lim a le a lim ah tua banga gamtatnate in bang kiging lo cihna hi. Tuni ah gal i do ding ciangin, gal i kuan ding ciangin galkapte bang hi leh tuni in ah galkap sungah a le ding tawntung ahi ve. Gal hong tung leh a kap ding, a do ding, si ding maw hing ding cih a kipiakhia ahi ve. Tuni tua mah eite zong i kim i pam ah mi tul tampi, haksatna ahi zongin, lauhuaina ahi zong, sih theihna ahi zongin, dipkuatna ahi zong, gilkial dangtakna ahi zongin hong piang kha mah thei inteh, hong nawk kha mah inteh, eite nangawn hong nawk kha mah inteh. Ahi zong bangbangin hong nawk ta leh tuni in ah Jesu sungah tuni in kipin kho in, i upna i muanna sungah i kipna leh aman hong mawk suaksak lo, hong mawk koih lo ding hi. Amah in hong nusia lo ding hi. Leitungah tua pen i tuak pelmawh ding, i phut pelmawh ding a thu ahi hi. Praise the Lord. A beisa lai-in ah, Covid lai-in ah, leitung bup Covid-19 i cihcih natna, pul natna in leitung hong nawk hi. Tua ban a um mite tua natna pan dam hi. A um lo mite le tua natna panin zong mi tampi si hi. Cihnopna, i nuntakna sungah haksatna ahi zongin i ngaihsut zawh loh ding, ei nuntakna sungah piang lo ding thu nangawn hong piang hun om kha thei ding hi. Ahi zongin tuni-in ah tua Jesu i up i muanna bangbang in ah hong nawk zongin Topa in hong hon ding hi. Topa in hong hu ding hi. Topa in hong kem ding hi. Praise the Lord. Amen. Topa in hong nusia lo ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah i upna sungah, hih hun nunung sungah tuni-in ah, innkuan sungah, i pawlpi sungah tuni-in ah ready sa in i om den ding. Tu laitakin i nasepna silbawlnate thupi mah. Ahi zongin Pasian Topa hong pai ding ready lo in ngaksa in om loin, i nasepte buaipih lo zaw in, ahih kei leh leitung nate delhdelh in i om laitakin Topa hong pai leh tuni-in ah a mansa ready sa in i om kei leh tuni-in ah ei pen hong kinusia ding ahi hi. Topa in ah bang ci? A tawntungin ready un. A tawntungin thu ngen un. Kigingsa in om tawntung un ci hi. Praise the Lord. Sunkal zankal thu i gen thei kei hi. Pasian hong pai ding pen mitphiat kal bangin hong pai ding hi ci hi. Topa hong pai kik ding pen mitphiat kal bangin hong pai ding ci hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin amah hong pai ding pen den ciang zong hi thei, zing ciang zong hi thei. Ahi zongin thu ngen tawntung unla, kigingsa in, ngaksa in, ready sa in om un ci hi. Praise the Lord. Topa in hong vaikhak tua hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. A neu 36na en suk leng, Matthai, Marka lian 13, a neu 36, 37na, 37na. Tua ahih kei leh amah thakhatin hong tungin na ihmut laitakun hong tuak kha ding hi. Note tungah kong gen mah bangin mi khempeuh tungah zong ngakin na pilvang un ka ci hi, a ci hi. Praise the Lord. Tuni ute naute, ngak i cih baih lo hi. Nasepna khawng ahi zongin kidawn cih khawng, kingak cih khawng a ol lo hi. Ahi mah leh tuni-in ah Jesu in bang ci? Ngak un ci hi. Ready kinken un ci hi. Tuni ute naute, eite hih leitungah khualzin i hi a, a ngakte i hi. Eite pen ah i mumu dingte hi kei hi. Paul in bang ci? Khuavak tate hi hang. Eite pen ah a ihmu hi kei a, a ready dingte hi hang ci hi. Khuamial sungah nungtate hi kei a, khuavak a nungtate i hi hi. Tua manin tuni-in ah ready ding, kiging tawntung ding. Praise the Lord. Amen. Tua ahih kei leh bang ci? Ihmu mu in, khua phawk loin om in, ready loin i om leh bang ci? Thakhat thu in hong pai ding hi ci. Tuni ute naute, ka gen thu in bang, Topa na piang ding khempeuh hong gensa hi a, hih thute in amah hong pai ding zia, ama sep ding zia, amah in hong gen mang khin ta hi. Tangthu a kigen mawkmawk thu hi lo hi. A piang takpi ding thute Pasian kammal in hong gen hi a, tuni-in hih kammalte umin muangin i sang takpi leh bang hangin neu ngaihsut ding? Bang hangin zangkhai ngaihsut ding hiam? Van le lei a mangthang zongin ka kammal mangthang lo ding hi ci. Hih kong gen thute khempeuh a tangtun matengin a piang ding thute, a pelmawh ding thu Topa in hong gen thu ahi hi. Praise the Lord. Amen. Ute naute, na innkuan sungah, na nuntakna sungah i ready ding. Hih thute in bang ci? Note tungah kong gen bangin mi khempeuh tungah ka gen hi ci hi. Nungzuite kiang bek a gen hi lo, note khempeuh, mi khempeuh tungah ngakin na pilvang un ka ci hi ci. Mi khempeuh tungah thu hong vaikhak thu ahi hi. Ama thu hong vaikhak thu in i ready ding, i pilvang ding, i kidop ding, a tawntung, a tawntungin. Na ta leng, dam ta leng, i pilvang ding, i kidop ding. Na galpa ompih dan bang ci? Na galpa dawimangpa in humpinel kai bangin A om vak ding zongin vak khiankhian hi ci hi. Tua dawimangpa'n a pawl ding, a mi ding, Jesu hong pai ma-in a khem zawh zahzah khem ding, om vak dingin a hun tom mahmah ahih manin aman a hun ding thei hi ci hi. Dawimangpa hun ding pen amah in tom mahmah ahih manin, thei ahih manin mi a khem theih zawh zah Pasian mite a khem ding hanciam hi. Bang hang? Aman hun ciangtan nei hi. Hun tom ngah mahmah hi ci. Tua bang eite in zong hun nei hi a, i hun ding thei a, Topa hong pai ding cih thei a, bang hun hong pai ding thei kei hi, i dam sungin hong pai kha ding hi. Paul in zong ama dam sungin hong pai dingin ngaihsun hi. Tua hi tu-in ah zong Jesu in hong gen zawh kum 2000 pai khin a, hun nai mahmah ding hi. Eite in zong tuni-in ah Topa hong pai ding telin thei-in, tel cihtakin i tel mah bangin tuni-in ah i hanciam ding, i nuntak sungin ah Topa nang adingin ken bang sem thei ding, Topa nang adingin ken khamangthang bangzah na kiang hong tun zo ding, Topa nang adingin kei pungin khang ning ci ding hi hang. Topa na pung ding khang ding hong deih hi. Pasian Topa in talent hong pia hi. A pung thei lo, a khang thei lo pen aman deih lo hi. Tua tuni-in Topa hoihna a ciam khinsa nang le kei, Topa a tel a um a thei takpi nang le kei in tuni-in ama hong pai ma-in tuni-in ah i thaman ding hih ciang bek tawh khawl ding hiam? Topa nang adingin ken na man, na min le na gam adingin bang hong tunpih ding? Topa in note pai kawikawi un la, keima min tawh thu gen in, khamangthang man un. Hih lungdamna thu gospel genin tangko un, ci-a hong sawl hi. Note in met bawl un, genkhia un ci hi. Praise the Lord. Tua man tuni-in nang le kei zong i hun ding, i nai ding ciangtan thei hi hang. Topa hong pai ding thei hi hang. A thei ciang bek tawh om ding hiam? A tel ciang bek tawh om ding hiam? Tuni-in ah tua ciang tawh kicing khin nawn lo. I theih zah, i up zah, i muan zah tawh Topa in semkhia ni. Halleluiah. Topa in kalsuankhia ni. Praise the Lord. Dawimangpa zong tua mah bang hi. Amah zong a hun ding thei, a hun tom lua. Sun le zan ci om loin vak kawikawi. Leitung bup ah aman khem thei khem mawh khem hi ci hi. Ute naute, tua pen i theih gige ahi hi. Tuni eite zong tua dawimangpa kolmun khau khemna sungah om mite a honkhia ding, a kaikhia ding nang le kei Topa in hong sawl hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Topa Jesu pahtawi na khat vei pahtawi ni, khutte beng ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise. Topa in hong it lua ahih manin amah in tua dawimangpa khemna sungah, tua dawimangpa hukcipna sung panin i suahtak theihna dingin lampi hong honsak in, aman honkhia in, tua mah bangin amah in eite tungtawnin amah in mi tampi i hotkhiat theih dingin nang le kei tungah ama hoihna hong langsak hi. Praise the Lord. Amen. Tua ute naute, hun nunung ahih manin den a i gensa thute, Jesu in na khempeuh piang ding thute gen, hun nai mahmah ahih manin tuni nang le kei in i mission-te hih ciang bekah khawl ding hiam? I sep ding hih ciang bek hi lo hi. Leimong dongah note in pai un, gen un, tangko un. Tuni-in ah i sep theih bang tawh a sem dingte, a genkhia dingte, a ready dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Kei neu ing, kei pil keng, siam keng ci kei ni. Topa in a siam lopi mah, a kicing lopi mah hong teel ahi hi. Topa in thei hi. Moses in bang ci, Topa aw, kei pauawkpi hi ing. Tua pauawk a bawl kei hi lo ka hiam ci hi. Topa thei gige ma a teel Moses-te ahi. Paunal dangnai mipil misiamte aman teel tuan lo hi. Pasian in a cing lo, a tak lo mite simmawhte mah a na teel. Pasian in thei ma hong teel hi. Tua man tuni-in ah Pasian teelna tuni-in ah pi ngaihsut in ah, Topa aw, ka hih theih bangin, ka sep theih bangin ci dih a, i nuntakna i hat ciang bek tawh lungkim lo dih a, tuni-in ah i sep ding innkuan sungah, i pawlpi sungah, i unau sungah, i minam sungah, i kim i pam ah, leimong dongah tua Topa thu, hih thuman thutak i upna tuni-in ah hih Pasian kammal a kizelsak ding, a genkhia ding, a semkhia dingte nang le kei a, Topa hong pai baih ding hi. Tuni-in ah tua manin ute naute, i Topa hong pai ding a ready sa in, a tawntungin, innkuan in, i pawlpi bup in i ready ding kisam hi. Mite in ah tua na gengen uh sawttang pai kei a hong ci kha ding hi. Mite in ah Pasian thu hoih gen ciang mi pawlkhatte in ah hong thulak lo kha ding hi. Ahi zongin tuni-in ah Pasian in hong sawl ahih manin, Pasian in no adingin tuni-in ah lungkia loin, thasanin, i hanciam, i gen ding i tavuan hi a, tuni-in mite adingin, mite lungkimna ding, mite ading thugen hi kei a, Topa adingin a semte, Topa adingin a tangko ding, tua Topa leitung bup ah tua i Topa Jesu a kizelsak, a minthangsak ding, a kitheisak ding, ama sim lo To dang om lo, ama sim lo Pasian dang om lo, ama sim lo Gumpa dang om lo. Tua Jesu min lo ngal mawhmaina om lo. Jesu min bek tawh mawhmaina, tuiphumna ci-a nungzuite up banga, nungzuite gen banga a gen dingte, Topa in tua nungzuite upna a zom ding nang le kei hong teel man tuni-in ah mi maimai, mi mawkmawk hi lo a, Pasian in muanhuai le muantaksa tuni-in hih lai mun hong nang le kei hong kaikhawm a, hih nang le kei in tua thuman thutak hong telsak a, hong theisak a, hong muang a, hong teel ahih manin ama muanna, ama teelna bangin tuni-in ah eite in zong muanhuai-in, citakin, thumanin, amah tawh kizomin, amah tawh nungta-in, ama sungah zung thuk kha-in, ama sungah kipin, kho-in tuni-in ah hih upna i kalsuanpih ding, i tuitak hanga khang sawnsawn, leitung bei loin a tawntungin hih thuman thutak a gen dingin tuni-in ah eite in i zop tawntung theih nadingin nang le kei Topa in hong deih hong teel ahih man tuni-in ah hih gen kammalte tuni-in ah thuman thutak a nungta Pasian kammal a piang khinsa le a piang lai ding thute khempeuh kimtakin tuni-in ah gen diudeu a, tuni-in ah hih Pasian kammal thuman thutak hi ci-in i up takpi a, i muan takpi le i nuntakna sungah mawk om thei hih hun hi nawn lo a, i mutmut zong hun hi nawn lo a, tuni-in ah kuangin, so-in, kalsuanin i sepkhiat ding hun bek hi ci tuni-in ah hih zah tawh Pasian kammal tha kipia le kihanthawn in, Topa in i gen kammalte Topa in a tan, i tan ciat mimal kim khat ciat za ngai mi khempeuh Topa sungah zung thuk khana, kilamthakna, thalawpna, khanlawhna, Pasian min le gam adingin Topa in hong zang ngiat ta hen.